valientes y osados, cantemos soldados el himno a la lid de nuestros atentos el orbe se admire y en nosotros miren los hijos del Cid. Soldados, la patria nos llama a salir, juremos por ella desde a morir. El mundo vio nunca más noble osadía, ni vio nunca un día más grande el valor, que aquel que inflamados nos vimos del fuego, estimara a riesgo de patria el amor. Soldados, la patria nos llama a salir, juremos por ella desde a morir. La trompa guerrera, los ecos al viento, horror al sediento, y arruja el cañón, y amarga el cañudo la audacia provoca, el ingenio invoca de nuestra nación. Soldados, la patria nos llama a vivir, juremos por ella desde a morir. Anys, Ulldecona, treballador de correus. Afusellat, Joaquim Jaques Martí. 40 anys, La Sénia, jornaler. Afusellat, Joaquim Mora Castell. 57 anys, Barcelona, advocat. Afusellat, Baptista Queralt Vericat. 36 anys, Ulldecona, llaurador. Afusellat, Baptista Reverter Ferrer. 51 anys, Alcanar, llaurador. Afusellat, Vicent Simó Martí. 46 anys, Ulldecona, llaurador. Afusellat, Ismael Valldeperes Subirats. 57 anys, La Galera, llaurador. Afusellat, Antoni Pericat Elies. 40 anys, Ulldecona, llaurador. Afusellat, Juliol, dia 5. Josep Arasa Espinac. 32 anys, Xerta, pagès. Afusellat, Agustí Cabanes Pla. 34 anys, Santa Bàrbara, guarda rural. Afusellat, Mariano Chala García. 23 anys, Estadilla, Òscar, jornaler. Afusellat, Vicente Fontanet Fontanet. 47 anys, Alfara de Carles, músic. Afusellat, Joan Geira Garriga. 44 anys, Alcanar, llaurador. Afusellat, Crisanto Gil Taus. 38 anys, Càlix, forner. Afusellat, Pere Morralla Ripollès. 49 anys, La Todolella, llaurador. Afusellat, Josep Pla Expósito. Alcanar, llaurador. Afusellat, Antoni Prats Carceller. 57 anys, La Todolella, llaurador. Afusellat, Dia 8, 6 anys, Vilafranca del Cid, jornaler. engarrotat, Josep Torrent Capseta. 50 anys, Ulldecona,
Ulldecona, llaurador. Engarrotat, Domingo Villac Trunyonosa. 44 anys, Canet, llaurador. Engarrotat. Dia 14. Isidre Ausensi Alegria. 60 anys, Ulldecona, empleat. Afusellat. Josep Curto Bosch. 41 anys, Roquetes, llaurador. Afusellat. Josep Pujol Balmanya. 34 anys, Roquetes, llaurador. Afusellat. Carles Quixal Aragonès. 50 anys, Vinaròs, Cornet. Afusellat. Josep, 20 anys, Peníscola, Mariner. mort a la presó. Dia 24. Baptista Mac